good morning class okay today i will be discussing uh, alkanes and cycloalkanes prior to the lesson that i have not discussed okay this is chapter 2 of the lesson in organic chemistry okay basically we need to know about hydrocarbons so hydrocarbons are compounds that are composed of only one only carbon and Hydrogen. So there were several kinds of hydrocarbons. We have alkanes, alkenes, alkynes, and arenes. When you talk about alkanes, this pertains to only carbon single bond. Uh, it looks this way. So this is ethane. It has two carbon and it has six hydrogen. When you talk about alkenes, it has one or more carbon carbon double bonds. So this is the structure. And uh, I, I, an IUPAC molecular formula, ethene, it has two carbon and two hydrogen bond that joins the two carbon. And if you would notice, uh, the hydrogen has been lessened from six to uh, four because of the accumulation of um, double bond. And this is ethyne. This has triple bonds and the hydrogen is being lessened into 2 because also of the triple bonds and lastly these are arenes examples are the benzene rings there are cyclic compounds uh, arenes can be made up of two or more benzene rings okay let's go now first to alkanes when you talk about alkanes These are the hydrocarbons containing only carbon-carbon single bond. Okay, meron siyang carbon-carbon single bond. Yung unang two alkanes are methane and ethane. So this is methane. Kung makikita nyo, ang methane ay merong apat na uh, hydrogen kaya ang kanyang uh, formula ay CH4. Ang ethane naman ay merong dalawang carbon at mayroon siyang anim na hydrogen. Kaya ang formula niya ay C2H6. Kung babalikan natin ng methane, ito ay CH4. Ngayon, punta tayo sa alkanes. Ang alkanes ay may line angle formula. Uulitin ko, ito ay uh, single bond. Uh, a line represents a carbon-carbon bond in a vertex and a line terminus represent the carbon atom. So, hydrogen atoms are not shown in line angle formula. So makikita nyo dito, pag naka line angle na, ito kasi ay three-dimensional. Ito ay line angle. So ibig sabihin, yung bawat kanto nito ay may carbon. Tapos yung hydrogen, hindi nyo niya siya makikita. So this is the condensed structural formula, propane, and then pag line angle formula, ito na siya. For butane, this is the condensed structure formula at pag line angle, ito na siya. Okay, tingnan nyo, di ba? CH3, CH2, CH2, CH3. And this one is pentane, consists of five carbon. So this is CH3, CH2, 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 CH3. Okay, though, ito yung table na kung saan ay makikita nyo yung sampung alkanes na mayroong, na may unbranched chain. Kung plain parent, parent name lang to. Wala pa siyang mga substituent. So magsimula tayo sa methane. ba diba? Ang carbon niya na isa, ethane, dalawa, propane, tatlo, butane, apat, pentane, lima, hexane, anim, heptane, pito, octane, walo, nonane, nine, decane, i, ten. So this is the formula. Uh, there is a formula followed if you're going to compute for the number of carbon, and hydrogen in uh, alkanes. Now, ano ba yung sinatagat ng constitutional isomerism? Ito yung mga compounds na may parehong molecular formula pero magkaiba ang kanilang structural formula. Ibig sabihin, magkakaiba yung connection ng kanilang atoms pero pareho lang sila because they were called to be isomers. So for the molecular formula ng CH4, C2H6 at C3A, C3H8, isang structural formula lang ang posible. So wala siyang constitutional isomers sa na tinatawag natin. Ah, uh, pag sinabi kasi natin walang ibang constitutional isomers, hindi mo na siya pwedeng i-illustrate or i-draw ng ibang klase ng structure. So hindi lahat ng uh, hydrocarbons ay pwede mong i-draw na may constitutional isomerism. Okay. Uh, for the molecular formula C4H10, the lowang classin ng constitutional isomers possible. Okay, so this one is butane and this one is 2-methyl propane. So again, you can see now the line angle formula. Now, so let's have a problem here. Problem: do the structural formula in each set which represents the same compound or constitutional isomers. So as you see, these are the solutions. So they represent the same compound. So if you're going to write this one in line angle process, uh, in line angle aspect, okay, you, you could draw it. First, you have to number and check. Kung ilan ba yung carbon na nakalagay? So anim, no? So magsimula ka dito one, two, three, four, five, six. Also here, pag ganito bumabaluktot ang formula, o nagkakairo ng ibang direction, maganda siguro na bilangin mo talaga yung longest uh, chain ng carbon. So, anim. So, this is uh, hexane. So, this one, okay, so these are the constitutional isomers. Pwede mo siyang idraw na ganito at pwede mo rin siyang idraw ng ganyan. Okay, constitutional isomerism again, problem. Draw a structural formula for the five constitutional isomers of molecular formula of C6H14. So, meron tayong C6H14. So, gagawa kayo ng kanyang constitutional lima, constitutional isomers. Okay. So, ayan. So, pag-aralan ninyo kung paano nyo to uh, okay. Five carbon, okay. Sa so five carbon, sa so four carbon, okay. Gawa kayo ng ganyang constitutional isomers niya. Tandaan nyo, pareho siya ng structural formula. Sorry, pareho siya molecular formula, pero magkaiba lang ng structural formula or line angle uh, form, uh, structure. So the IUPAC name of an alkane with an unbranched chain of carbon atoms consists of two parts. Dalawang klase. A prefix, the number of carbon atoms in the chain, kung ilan yung uh, carbon atom sa chain. At yung suffix naman, para malaman kung siya ay saturated hydrocarbon or unsaturated hydrocarbon. So, ito yung mga iba-ibang klase ng prefix. No? So, tingnan nyo, yung prefix ay nagko-coincide dun sa number ng carbon. Okay, IUPAC name, the name of an alkene with a branch chain of carbon atoms. So, Parent name is the longest chain of carbon atoms. Yung substituent name naman ay yung group ng bonded to the parent chain. So anong rule noon, 'di ba? So ito yung substituent, yung nakadikit dun sa parent name. So kung isusulat niyo siyang ganito, line angle, okay, you will see that the name of the parent chain is octane and there is methyl in the number 4 carbon. Kaya tatawagin mo siyang 4-methyl octane. Now, IUPAC name, the alkyl groups naman. Ano yung alkyl groups? Sila yung mga substituent na didikit dun sa parent chain ng hydrocarbon. So, minsan, nire-represent sila nung symbol R pag undetermined. So, anong gagawin? Name by dropping the A E from the name of the parent alkane and adding the suffix YL, So, mababawasan na isang hydrogen lahat yan mula methyl. Okay, methyl, ethyl, propyl, isopropyl, and butyl. So, itong sec butyl kasi, kaya may third sec at third, kasi depende yan kung saan nakadikit yung CH3 o yung isang carbon. So, this is the structure of isobutyl, sec butyl, at saka third butyl. So, depende kung saan nakadikit yung carbon. Okay, but all of them are Butyl because they contain four carbon. Okay, the name of an alkane with an unbranched chain of carbon atoms consists of a prefix showing the number of carbon atoms and the ending "ane." For branched chain alkanes, the longest chain of carbon atom is the parent chain, and its name is also the root name. So, dun mo kukunin, like propane. Name and number each substituent on the parent chain and use a hyphen to connect the number to the name. So, kung uh, you have a number and a name, you should separate them using a hyphen. It's a protocol for writing organic compounds. Okay, so kung walang substituent, lagyan mo ng number yung parent chain from the end that gives the substituent the lower number. Halimbawa, uh, lower number tayo. Kung dito ka magsisimula, dito malapit yung substituent mo, dito ka mag-start magbilang ng number one carbon. Kasi pag dito ka pumunta, tataas yung number ng location ng substituent mo. So hindi yun ay hindi yun acceptable. So instead of calling it 4 methylpentane pentane, you have to you need to call that 2 methyl pentane. So, number five, if the same substituent occurs more than one, salimbawa, dun sa parent chain na yun, mula umpisa hanggang dulo ay meron kang mas higit sa isang klase ng substituent na pareho. Okay, so you have to use the prefix di, tri, tetra, penta, hexa, and so on. Pag di, dalawa. Pag tri, tatlo. Tetra, four penta 5 hexa and so on. So, kung ganun naman, because you have two or more substituent, the same substituent, you have to separate the numbers by comma, and again, separate the number and the word using the hyphen. So, inuulit natin, use the lowest number where the substituent is located by counting uh, the number of carbon either left to the right or right to the left. Walang walang problema doon. Ang mahalaga lang ay kung saan sila pinakamalapit na carbon. Yun yung gagawin mong number one carbon. Okay. So, if there are two or more different substituent, ngayon, kung meron namang mas higit sa isang substituent na magkaiba sila, okay, aside from hahanapin mo yung lower number, kung saan nandun mas nakikita yung mga substituent, ay kailangan ay iayos mo sila in lower alphabetical order, the lower the number. Okay, so anong mauuna instead of uh, uh, M, kasi you found methyl here, okay, methyl here, and this is ethyl, di ba? So you use ethyl 5-methyl. So nauuna yung E dun sa M you will not be writing that methyl ethyl heptane. So this is wrong. So ito yung tama, no? Para hindi kayo malito. Do not include, okay, sa pag-alphabetical order naman, yung mga prefixes ay hindi kasama. Okay, so yung mga prefixes na sec or third, also hypinated sila, hindi sila kasama. So dun kayo sa original name ng substituent. For example, diba? Okay, this is died. It should comes first because this is a prefix. But since this is not included in naming, dito pa rin siya. Methyl pa rin kasi ang susundin mo. Okay, then ethyl should still comes first before methyl. Again, hindi nyo isasama yung uh, prefixes. Okay. Now, the common names in this older uh, system. So the number of carbon atoms determine the name. The first three alkanes are methane, ethane, and propane. So, ang formula ng alkanes ay C4H10. They were called butane. So, malalaman mo na lang kaagad din eh. Pag C4, matik yan, butane. Pag C5, pentane. Okay, so, for alkanes beyond propane, okay, ISO shows that one end of an un otherwise unbranched chain terminates. So, kaya ginagamit yung salitang isobutane, tsaka iso pentane. So may structure to, may line structure. Pag nakita mo yung line structure nito, alam mo na kaagad na these are iso alkanes. Okay. So cyclic hydrocarbon is a hydrocarbon that contains carbon atoms joined form a ring. Cycloalkane naman is a cyclic hydrocarbon in which all carbons of the rings are saturated. Ibig sabihin single bond lang. Uh, cycloalkanes of ring size ranging from 3 to 3 over 30 carbon atoms are found in nature. So, five-membered cyclopentane and six-membered cyclohexane rings are especially abundant in nature. This is the structure. This is cyclopentane and this is cyclohexane. Okay, you can see naman the number of carbons that is in the ring. So, para pangalanan naman ang cycloalkane, prefix the name of the corresponding open-chain alkane with cyclo kasi nga ring na siya so cyclo gagamit na kayo ng cyclo tapos ganun pa rin pangalanan mo yung name ng substituent sa ring kung mayroong isang substituent lang sa ring hindi mo na kailangan maglagay ng location hindi tulad nung uh, straight uh, alkane no? or hydrocarbon ito naman hindi mo na kailangang lagyan ng number ng location so pero kung magkakaroon siya ng mas higit sa isa, two or more, then number the ring beginning with the substituent of lower alphabetical order. So ito yon Isopropyl, so isa lang naman siya, cyclopentane. Tapos dito naman is one-third, this is the structure of one-third butyl. You have to put that pinakamababa. If this is your number one, then you have to count. Two, three, four. This is your number four methyl and this is a cyclohexane i hope you can uh, remember very well so ano ba yung conformation ng alkanes ang conformation ay may tatlong klase ng arrangement ng atoms sa molecule dahil umiikot sila ab about a single bond they rotate no they either rotate by 120 degrees or they rotate by 60 degrees so pag rotation, least crowded conformation. This is an intermediate crowding. And it's is the most crowded conformation. So you just have to remember, okay, ilang degrees at ano yung klase ng conformation na nagpo-form when they twist and rotate. Or either they twist or rotate in that kind of degree. Okay. So cyclopentane is the most stable conformation of cyclopentane ring. is an envelope conformation. So para siyang envelope. Okay, kung makikita nyo para siyang envelope. Okay, so the most conformation of a cyclohexane ring is the chair conformation. Para naman siyang upuan. Okay, so all bond angles are, ups, are approximately 109.5 degrees. Okay, so cyclohexane, sa so chair conformation, six carbon ba uh, single hydrogen bonds are equatorial. Okay, and the six carbon hydrogen bonds are axial. So you just have to look how equatorial. CH bonds is different from the six axial uh, CH bonds. Actually, nagkakaiba lang sila sa position ng kanilang hydrogen. And remember, there's always an axis in the uh, center of the ring, assuming that uh, showing that this is the ball and stick model showing all 12 hydrogens. So cyclohexane, the more stable conformation of a substituted cyclohexane ring has substituent groups, okay? Equatorial rather than axial. So, ito yung equatorial methylcyclohexane. Ito naman yung axial methylcyclohexane. So ano yung pinagkaiba? Position lang ng uh, substituent na CH3. So let's go now for cis-trans isomers. Pag sinabing cis, this is on the same side pag sinabing trans, across from, or almost opposite. So, we can view a cyclopentane ring edge on. No? So, ito yon. So, this is a cis-1,2-dimethyl cyclopentane. Why this is a trans-1,2-dimethyl cyclopentane. So, you look at the structure. Okay. So, halimbawa, ito yung cis-isomer cis, uh, mo. Okay. Pag sinabi sa yung you have to draw, a trans, babalik rin mo lang yung CH3. Okay, across. Okay, di ba? Ayan. So, you have now a trans 1,2 dimethyl cyclopentane. Okay, so let's go for the cis trans. Okay, so pag nakakita naman kayo ng ganito, for example, cyclic siya naman Then to o yung yung height ano yung naka naka shade siyang sobra okay this is cis pero pag ganyan parang line line lang dot dot lang this is trans. So if you're asked to draw uh, these two types of isomers, then you have to use these uh, symbols or illustrations. Now, para malaman mo naman kung si trans isomers ay nakadistribute sa cyclohexane, okay, tingnan mo sa planar hexagon. Okay, yan. In the planar hexagon form, or pwedeng ganito. Okay, tapos ito rin yan. Pwede rin ganito. Okay, on the same, pareho sila. On the opposite, ganito. Okay, so because cis-trans isomers differ in the orientation of their atoms in space, they are called stereoisomers. Okay, and cis-trans isomers are one type of stereoisomers. So, mayroon pa isang klase sa susunod ng mga lesson, ang tawag naman doon ay enantiomers. Okay, the most important physical property of alkanes and al cycloalkanes is their most complete lack of polarity. Okay, the electronegativity difference between carbon and hydrogen is 2.5 minus 2.1. It gives 0.4 on the polling scale. Given this small difference, we classify a CH bond as a nonpolar, di ba? Tinuro ko na yan nung in organic chemistry that difference in electronegativity will be determining the type of polarity of covalent compounds. Therefore, alkanes are nonpolar compounds and the only interaction between their molecules are the very weak London dispersion forces. So, regarding the physical properties, their melting and boiling points, mas mababa ang boiling point ng alkane kaysa dun sa ibang klase ng compound na may kaparehong molecular weight. In general, ang kanilang boiling point at mel mol melting point ay tumataas o bumababa depende sa molecular weight. So, mas mataas ang molecular weight nila, mas mataas ang kanilang ang boiling point. So, this is the uh, physical properties. So, you would see their state in terms of in relation to their molecular weight, melting point, and boiling point. Okay. So for comparison, the density of water is 1 gram per ml, which is constant at 4 degrees Celsius. So yung methane, yung pinakasimple, uh, sobrang baba ng kanyang melting point at boiling point at mababa rin ng kanyang molecular weight or AMU as compared to decay no na uh, mataas ang kanyang melting point at ang kanyang boiling point. So these are the physical properties of alkanes. So alkanes that are constitutional isomers are different compounds and have different physical and chemical properties. So ganun yun, magkakaiba sila ng physical at chemical properties. This was already studied uh, during chemical reactions, no? how, how compounds would be reacting. Uh, basically, but their structures is a very important factor to be considered in relationship to their or in relation to their boiling point, uh, melting point, and density. So this is hexane. This is two dimethylbutane butane. So line structure. This is pentane, two methyl pentane, three methyl pentane, two three dimethyl and two two dimethyl Okay. So solubility is a case of like dissolves like. Diba sabi ko na yun sa inyo, like dissolves like. Kung polar, dissolves polar non-polar dissolves non-polar. So alkanes are not soluble in water because obviously alkanes are organic compounds. They are unable to form a hydro bonds, hydrogen bonds with water, which is very important. Uh, ang alkanes, syempre, they dissolve each other and also other non-polar organic compounds such as toluene and diethyl ether. Regarding the density, yung average density ng liquid alkanes ay makikita natin kanina. So lahat ng liquid at solid alkanes ay mas less than sub water uh, and that's the reason why they are insoluble in water and if you see that if you mix them they are insoluble on water so what are the different reactions that these compounds undergo they go under combustion or oxidation reaction the addition of oxygen on hydrocarbons Okay, so it's the basis for the use of energy source. So ginagamit silang energy source sa natural gas, the liquefied petroleum gas, yung laman ng ating LPG, power, gasoline, diesel fuel, and aviation fuel. And of course, they also releases a certain amount of energy when they undergo the reaction. Okay, so other reactions with halogens. So if you see kangina ay oxidation combustion dito naman ay yung halogen. Ano ba yung mga halogen? Ha -ha, halogenation yung mga halogen sa periodic table like chlorine. Okay, so methane would be reacting to chloride with the presence of heat and light then it would produce chloromethane plus hydrochloric acid. Okay, chloromethane can also be called methyl chloride. Ito din, CH3Cl plus chloride with heat dichloromethane or methylene chloride plus hydrochloric acid. So CH2Cl2 with the presence of chloride and heat will be give you trichloromethane or chloroform. Ito yung ginagamit no na pang sa laboratory sa mga uh, zoology laboratory and the add of chloride and heat tetrachloromethane or what typically known as carbon tetrachloride. Okay. So, what are the chlorofluorocarbons? I think you have heard about this. So, they were under the name trade name Freon. CFCs are non toxic, non flammable odorless, and non corrosive. Among the CFCs, most widely used is what we call Freon or Freon 12. CFCs were used as heat transfer agents in refrigerator, yung air conditioning na natin, merong ganito. They are industrial cleaning solvents to prepare surfaces for coatings and to remove cutting oils from milling. there were also propellants for aerosol spray but latest may research dito that cfcs actually also still affect the ozone uh, layer the depletion of the ozone layer so it was replaced then Because it can cause destruction of the earth's stratospheric ozone layer. So the most prominent replacement are the hydrofluorocarbons now, the HFCs, and the hydrofluorofluorocarbon or the HCFCs. These compounds are chemically more reactive than CFCs and they're destroyed before they are. So pagdating la sa si stratosphere wa la So hindi nila namazisi rang ozone layer. That's why they are they replaced now the CFCs. So what are the sources of alkanes? Natural gas okay, yung methane, 5 to 10 percent ethane, okay, the uh, mixture of other re relatively low boiling alkanes, chiefly propane, butane, and two methyl propane. so petroleum, a thick viscous liquid mixture of thousands of compounds, most of them hydrocarbons form from the decomposition of marine and animals. okay, so class, that ends now. Uh, the lesson that we have today, i hope that uh, you have learned from it.